Nkura kiri kimokomoko. Mureke gusa, amahera bamuha siyo turya twese. Uyu musaraba ndawutahanye, n'uyu musaraba ndawutahanye ne kwe. Umve mukama. Naho nakagendeye kwera imboregwa nahora ntana nahora mbona kwera sinkizi kwera. Asha, uwo nawe si ukuboregwa, ararengeje. Asha, aropfa ntataco yimariye. Yewe, amaki oya bwana, manzi bw'umunda nawe. Urakomeye? Naam. Je ndashima. Bavuye hehe? Wana je nyene nari mvuye ku kazi hiyo ruguru. Iyo ruguru hehe? Iyo haruguru nyene, ku kazi nyene gasanzwe nyene. Nawe ugiye hehe ku mu uduga se? Naje naho ndatembera nyene aha nyene, nta namwe naringiye. Ya, nanje urazi mbona ari nkukumbuye kweli. Oya. Ahubwo turaho twicara hano gatoya, tumara dutera abiri nawe. Ngaho ntiwagenda ngaho. Nibiki mwebwe ko muguma mu mvyo? No kwisoba ko wisovyemo. Kibubuze jewe nisoba ko jewe. Nenga wagizena. Aha ninde yisovyeko? Ni wewe nyene. Ni nkaho waborewe uriko uraryamye. Jewe naborewe uyu. Ni nkaho wagizena. Aha ntiwaborewe. Jewe naherutse nibereye kugwagwa gwaje. Jewe rero niwe wanywereye inzoga, niwe wanywereye inzoga. Genda binywe ndabinywetse. None ninde yanywereye inzoga kandi abantu baramaze kuba nabi? Aya mazi ndumva nabi. Wisovyeho. Jewe nisoba ko jewe. Wisovyeho nyene. Jewe mperuka inzoga yanjigera. None ninde yayinyoye? Numenya. Ninde yanzanye aha none? Niwumenya? Ninde yanzanye aha? Neje ndaziho ndagusanze uryamye ngaha. Ehe mushikaji ngo dukubite urwagwa. Eh? None ko ndiko ndoga. Uriko uroga waborewe. Jewe gusa umuntu yanywereye inzoga kwe. Ntawe wayinywera. Mwe babanyi. Gende nawe. Maze ubwire wa mushikaji. Ndunduri si we yanywereye inzoga. Oya nawe. Jewe mbwira ndamuzi Ndunduri niwe akunda urwagwa nkako ntarabona nase kumusomya mbere yankubise ijido ngo naborewe mbwira ko ari we yanywereye inzoga. Oya niwe wayinywera. Nayinywereye jewe ndaherutse igera aha. Jewe kwera abantu baramaze kuba nabi. Bebasha uyu mugore ndabigenze gute kugira amvireho? Ye amavu ngo tuje mu ngumu ahakinguye ko ndabona ndoba mpwereye kikangwa ko simvyura umutwe. Aha rero aha ndabona biri mu birangora. Bebasha ndabigenze gute? Nditwaze ko yanyivye amahera, nta mahera afise. Mvuge ko nahora asuma inyama kikarya conyene, nta nyama ndasuma na rimwe. Ntekabasha ndabiherehe, ndabiherehe jewe. Sha reka ndabe ko ndabigenza nakarinda umugabo, kuko ari mu rugo rwanje ntananirana. Nkura kikibokomoko. Mana wewe uguma watekereje nkumenya nturi kumwe n'umugore ntuzuranyagisha. Umugore wawe, uwo mugore. Umugore wawe jewe. Subira mu twumve. Kuva aho waziye atajambo na rimwe uravuga. Wewe narakubwiye, jewe nawe vyaraheze mugabo ntiwumva. Ubwo mushira kiboko ushira kibiboko. Ndabigushira kunyuma sinabisize umugabo wanje. Kizeho kuzurasubiza aha ni mu rugo rwanje. Bavuga kubera umuntu yo kuvuga ngo nakagayo, umuntu avuga ngo nakagayo no gomba umuntu azoca azarakora iki? Ugomba ugare gute? We mu misi uramviraho. Umviriza, ivyo vyo urakura mu mutwe guhera uno munsi gushika no ku yindi saha n'umunsi turopfira gushika gukure mu mutwe. Jewe mvaho waranzanye nturonka ico kizonkuraho. Ungarira ko we nkande? Eh? Ndakubwiye uko nyene wanzanye ubona. Ndakuzanye mbona. Mbere biri uko. Ubu nyene cumviraho. Cure muranteresha vuge mu rugo rw'iwanje je. Ivyo ni ivyo ntayigamwe sinashitse si iwanje. Mbe ntayigariyemo ndi wundi wigarira. Mwarega aha ni iwanje waranzanye nyene. Aha ko wanzanye ugira uronke ikizonkura hasi sinzi ikintu uba wakoresheje we. Sinzovaho vyakunegura amashuka yo kwifika no gusasa byose naguze nta kimwe umenyera muri buryamye. Nyamasuka waguze uratekera utwarane. Ndayatwara hehe? Ahari se ahantu? Ndakubwiza ukuri. Bitarondera jewe waragiye kurondera uwundi ukazana. Ye wahaye umugabo wopfa uratashe iwanyu ubu nyene jewe. Nja hehe? Uri murantesha vuge Wanze jewe. nishaka iki? Wandogiriza ishavu jewe. Seri ivyo wawe. Teka ahubwo tekera vyawe umvireho. Uri murantera ishavu jewe. Bandanya uryamanye no kuntu utazi niho sawa. We urazi iyi nzu niwe wayubakiye wewe. Urazi umutahe yantwaye wewe. Ikintu cyatumye nzana ngaha nicyo kizotuma ntavaho. Wanzanye unkeneye. Uko yaba utari unkeneye kuja kurondera abandi ukeneye. Ndaguhaye iminota iyi 5. Nkumurure wamviriyeho iwanyu. Uza guhumura urugo mbona hanyene sinakubwiye no ko ntavaho ujya ahandi. We niwe ndavuga we ntiwumva. Wamwese je mu rugo rw'iwanje je. Umaze kwishe. Mu rugo rw'iwanje je. Sigana kwishe no. Je wangira nje je mu rugo rw'iwanje. Jewe masiga ndamwishe. Mbako ndakwereke, mbako ndakwereke. Mbako ndakwereke, mbako ndakwereke. Mbako ndakwereke. Mbako ndakwereke. Hero subire. Kumbafu. Je mu rugo rwanje uhamfata nabi jewe. We nakubwiye we nturonshobora umunsi wawe niwe tuvuze gupima amazi n'ifu. Wewe. Wewe. Aha nyene nawe ntiwirirwe mvugisha. Ubu nyene iwanyu. Reka ndakubisa ko wewe ndakwitumye wowe no gufyonda ibihere kwe nta byinshi n'amajambo birumva. Wambwawe. Ngo nzanye ifuso urabona mukobwa warirunyishe uwo mwaka. Murabona manyinga kungene rwahirunyishe. Waravyibushe mengo rurya gusa. Urabona umukobwa sha mama yangu rutarunyishe kweri. Nimwizosi ndimo ndahutwa kwa manyinga. Oya none reka ndawutekeze uwo mwaka. Yo. Ash. Urugwagwa ntaruhevye. Mama. Mama ikafiri hano. Yo. Urwagwagwa yari songo canke yari iki? Urwagwa rurashobora kukuborera mu misegonda 6. Kandi ntiyasubije no kunsubitsa. Basha. Ntirirenga ntagiye kuyamariza ry'500. Gusa rero nubwo biruko. Inzoga iyo bijya hose sije nayimatse. Icupa nasanze rigaragara. Kandi jewe mperuka inzoga yagera hagati. Ni nk'umuntu nyene yankuyeho nari nibereye. Naherutse ndyamye inzoga igera hagati. Mugabo yansi nakangutse inzoga yose yaheze. Nyimba yanyoye nde nyimba. Kwe hariho umuntu azogwa mu mporera kwe. Umuntu azoza kumvyira nkasanga inzoga yanje bayinyoye. Niwe azoca yingurira kwe. Uryama nyene utazi yuri. Uvuze gute? Ngirente. Wikebuke. Nikebuke? Aha sinikebutse rero. Abo gabanye. Ngabanye ibiki? Kuborerwa. Ngabanye kuboregwa niwe utsingurira. Natagera zikugurira ibyo none wabivugiye. Ndabivugira iki wende ko je ndiko ndidoga ntawe ndiko ndabwira rero sha ntawe ndiko ndabwira. Ko waraye gute? Naraye gute none umuntu aba yaborewe arara gute? Ndakubajije waraye gute n'ibibi. None naraye gute umuntu yaborewe arara gute? Umuntu yaborewe ntubuze ukuntu aryama kare nahora ndara gute aho uzimara waraye gute? Neje waramaze kumbona mpaye mborerwa aho maze. None ubu umaze kubona ariko araboregwa ni turajana mu kabare wewe niwe utsinsororera. Nabagutera amajambo niwe urazi ko vyenga yaraye aje. Inde? Vyenga. Vyonga yaje. We vyonga. Sa ingo hano. Hewe. Mayo. Uraza ntunambwira ko washitse. Ego. Vyonga. Hewe. Kwa waraye ushitse? Ko mutanzuye mw'ijoro kandi amutse? Wowe wari wahuriwe kurya, twaca tukuvyagura. Vyonga iwe, none wewe vyagenze gute kugira uze? Jewe Samweli namubwiye ati: "Samweli, uyu mwana jewe ibintu vyo gusuma birananiye, indantwarira kino kibondo ukintungire. Jewe sinzi ibintu vyo gusuma, sinja nta hakiri kare." None nk'ubu ntagomba ashyire mu yandi ma egitoro kweli? Anashaka kunshira kwimba amatwarete, ntabishaka. Nije ndizanye kandi ndaje n'amaguru. Iriro fana naje noca ndakagira ikofi wizanye aho uje kurya ibiki? None aje n'ibibi uwo mukubitiye. None aje kurya ibiki? Ega kuza si bibi, none aje kurya ibiki? Jewe ko ntariko ndabasumira. Aje kurya ivy'abandi barya. Mwe murya ivyahe? Ivy'abandi barya. Uyu mutwaro mama yasigiye, umutwaro papa yasigiye, jewe kweri kubasha, jewe kweri kugushikana nsizi. Uyu musaraba ndawutahanye, uyu musaraba ndawutahanye ne kweri. Yitwa ngo jewe mutobe ngo ndiko ndabasumira, basha jewe urwagwa niko twiberani, urwagwa niko turi kumwe kweri. Wanje ndarumvise kusigaye uboregwa, unywa urwagwa, wisobako no kwisobako. Inde? Wewe. We pese, jewe urashobora kundega ku mwana nk'uyu ko je nisobako? None se uhurira naho waraye usovye imbere? Jewe na we vyonga jenda gutabira nyine ivyari rwo rukuzanye. Utabiririye. Urumva mboregwa, ndanywa urwagwa, niwe urungurira nko gutuna ngaha ukarindira uko suma ukanokangira. Gabanya inzoga, nyarutsa gusa, gabanya inzoga. Ngabanya inzoga nice ndazihwanya? Genda ubwira abazihwanya bazigabanya, ndazigabanya nice ndazihwanya? Uko mutagiye muranyubaha, mwebwe mutagiye muranyubaha. Oya, ntugabanye. Umvire, ndakugabanya amakofi je niko nemeze kwe. Jewe naramaze kurakara. Mu gihe abavyeyi bapfuye mutegerezwa kumviriza iryo umushefu w'inzu, umushefu w'ibitanda vyose muryamako, umushefu w'impuzu zose mwambara, umushefu w'amashuka yose mwifuka, umushefu w'amajambo yose muvuga. Muje mwitonda rero ngaha, ibintu vyose mukora munyumvirize. Nyimba nywa urwagwa, reka ndarunywe, nije mpanga. Abavyeyi barapfuye barabasigarana, nije ndabajejwe, si nka wewe ubwo bufimefime usigaye wiyambika mwira yino misi. Ubu hararegeye wa mukobwa we, ubu hararegeye bugira ku biharuro, umugutamba uruharura rimwe, kabiri, nayo ukicanganya ugeze kuri gatatu ugasimbira kuri ndwi, bagutamika inda kweri, bagutamika inda, ubu hararegeye. Mureke gusa, amahera bamuha siyo turya twebwe. Ubu rero musigaye we mbwira neza, wowe nyene ni wewe mukuru utabaseri, abahungu nibo basigaye baguha amafaranga murarira. N'ubu ugomba turara ubusa. Ugaca uja nyene kwihereza abahungu ngo ni mumpe amahera yo gusoma. Ubwo si ubujuju kweri? Ubwo si ubujuju? Ubujuju bw'ibiki? Jonga uho ndagutabira je niko meze. Mureke gusa. Ndagutabira. Kozako. Agakobwa n'akamawe sinogutabira. Musigaye mumbona nk'intuzeya n'akana kangana nk'uko kamvugisha umenga niko kasumba. Mwa nimwe mundeze mwebwe, ndabasumba canke sindabasumba? Hoho, aha tugiye kubana nabi kweri, aha tugiye kubana nabi. Umviriza rero vyonga, bace bakuronderera isuka mungana, bakuronderera isuka mungana. Kuwa mbere muje mu ndimo. Subiye kumva ngo aho burya buhungu ngo muriko murakindakinda mukindakinda, uzoca umbona ico ndico. Sa tugende mu ndimo cameba no kwiga. Wiga ibiki? Aho urabona wewe uwo mutwe wawe ko woja mu bwenge kweri? Umaze kwiga ibiki vyotuma ufite ubwenge? Wowe nyene yocaye bakwiga ngo agiye gukora. Kubera iki none adakoze azoca ava kw'ishuri ry'ibiki? Azi arya ivyo Tahura ico muri murakenye, tahura ico muri bashaho, tahura ico muri kwiga n'ugufungura birajana. Chéri we azomuha amahera, tuzosoma turye. Subiramwo vyo ng'ijambo uvuze, subiramwo iryo jambo cenda kugira. Chéri we azosoma turye. Umviriza wowe, abachéri biwawe rero barakurongoreye ngaha cane aha avuga ngo abachéri biwawe kandi tonka. Urakoze, hari ico ndumva ndumvise. Mbwira nawe neza, umbwira ukuntu wokwinanamura abachéri biwawe ukabadogadogesha no ngaha, akaba aribo basumira ngaha. Eh? Nawe udasuma barasuma nyene. Jewe nta muntu nasavye ubufasha bwo gusuma. Naba ho kurima turahafise, fata isuku uje kurima. Ivyo vy'abahungu bagusanga ngaha ngo baje ngo baguha amafaranga ngo yo gusuma. Subire ndababone nkurabe. Kandi je muriko murantera n'ishavu ngo mbace nisubirira kunywa inzoga. Kandi mugere ku murongo jewe, mugere ku murongo. Utemeye kugira ku murongo wewe. Uzodusanga tuzora ikintu. Sawa gatwe kabi sawa. Aho uraza aya mazuru ukavyonga ko noca ndayapano. We n'amazuru bicenke. Tora tora umvireho. Yakunda zindoro yegesi nzogwanirwa mu guwawe je nditonda. Hari atangero. Indero wewe, indero wanyu barayitanga hayo muza mwiyemere we bafise indero uba wigwarongora abagore 100%. Ura gusa ntumuntwara ni ipantaro. Ipantaro bana ipanga inkwire. Abona ku kaziri umuntu aragwa inka kweri akaba ariyo imwiyicira. Piraho. Abona. Nari kukwereka acha nari kukwereka.